Esaara enu nitusaba Omwoyo Arukwera aije mu bwomeezi bwaitu, ayongere kulema, atwoleke amaani ga Ruhanga, akole byona ebya Mukama akwenda kukora mu bwomeezi bwaitu. Omwoyo Arukwera nugo maani ga Ruhanga, Omwoyo Arukwera nugo magezi ga Ruhanga, Omwoyo Arukwera nakusobozesa kukora byona ebya Mukama akwenda okole mu bwomeezi bwawe. Matayo esuura itaano orukarra rwa mukaaga negamba eti, Baine omugisa abarumwa enjara nibakwatwa iroho habw'okuhikirra, baitu abo baliiguta. Matayo esuura itaano orukarra rwa mukaaga negamba baine omugisa abarumwa enjara nibakwatwa iroho habw'okuhikirra, baitu abo baliiguta. Ekiro kya hati nitwenda kusaba Omwoyo Arukwera aleete enjara ey'okuhikirra mu bwomeezi bwaitu, aijule obwomeezi bwaitu, aihemu byona ebya Mukama atakwenda bibemu mu bwomeezi bwaitu, kandi atusobozese kukora ebya Mukama akwenda tukole omu ibara lya Yesu. Leka tusabe. Ai Mukama, ninkusiima habw'okunihiza ngu olinyigusa n'amaani gaawe omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ninkusiima habw'okunihiza ngu olinyigusa amaani gaawe omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ninkusiima habwokuba okanihiza ngu olinyigusa amaani gaawe omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati nyizire Mukama, nyizire ninsaba onyiguse. Nyizire ninsaba Mukama onyijuze amaani ago ag'Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera ekiro kya hati nyine enjara yawe. Omwoyo Arukwera ekiro kya hati nyine iroho lyawe. Ninsaba onyijuze amaani gawe omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera ekiro kya hati nyine enjara yawe. Omwoyo Arukwera ekiro kya hati nyine iroho lyawe. Ninsaba onyijuze amaani gawe omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera ekiro kya hati nyine enjara yawe. Omwoyo Arukwera ekiro kya hati nyine iroho lyawe. Ninsaba onyijuze amaani gawe omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ninsaba onganyire habw'okweyigusa ebintu ebitakumara enjara n'iroho. Ai Mukama, ninsaba onganyire habw'okweyigusa n'ebintu ebitakumara enjara n'iroho. Mukama, ninsaba onganyire habw'okweyigusa ebintu ebitakumara enjara n'iroho. Mukama obwire bwange mbumaliire mu kuserra ebintu ebiramara iroho n'enjara, baitu Mukama tibimazire. Mazire obwire mwingi Mukama nimburra mu bintu ebitakunyigusa. Ekiro kya hati nyizire Mukama, ninsaba onganyire habw'okweyigusa n'ebintu ebitakumara enjara n'iroho. Omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ekiro kya hati ninsaba onganyire habw'okuserra kweyigusa n'ebintu ebitakumara enjara n'iroho. Omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, kiro kya hati nyegesa byona eby'okwenda nyege omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera niiwe omwegesa wange. Ekiro kya hati nyegesa byona eby'okwenda nyege omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, kiro kya hati nyegesa byona eby'okwenda nyege omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, kiro kya hati nyegesa ekigambo kya Ruhanga. Omwoyo Arukwera, kiro kya hati nyegesa okuserra okubaho kwa Mukama. Omwoyo Arukwera, ekiro kya hati nyegesa okurubatira mu mihanda yawe, emihanda ya Mukama. Emihanda ya Yesu Kristo eyatwegeseze. Omwoyo Arukwera, nyegesa byona ebyokwenda nyege ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, nyoleka ebyiguru kandi omalemu okwegomba ebyensi omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, iguraho amaiso gange onyoleke ebyiguru kandi omalemu okwegomba ebyensi omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ekiro kya hati igura amaiso gange, onyoleke ebyiguru kandi omalemu okwegomba ebyensi enu omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, nyoleka ebyiguru kandi omalemu okwegomba ebyensi omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omubiri gwange niyo yekaru yawe. Ija oikalemu kuruga ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omubiri gwange niyo yekaru yawe. Ninkingurra ekiro kya hati. Ija oikalemu kuruga ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omubiri gwange kuruga ha isoke lyange kugarukira hansi y'ebigere byange niyo yekaru yawe. Ninkingurra ekiro kya hati. Ija oikalemu omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omubiri gwange, amaiso gange, eminwa yange, ebicweka by'omubiri gwange byona, Mukama, niyo yekaru yawe. Nkinguliire ekiro kya hati. Ija oikalemu kandi oleme omuli nyowe, omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omubiri gwange niyo yekaru yawe. Ija oikalemu, ija oyogye, yogya yekaru yawe enu omubiri gwange, yogya n'esagama ya Yesu, onyeze ekiro kya hati, kandi oije oikalemu omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omubiri gwange niyo yekaru yawe, nyogya n'esagama ya Yesu, onsemeze kandi oije oikalemu kuruga ekiro kya hati n'ebiro byona, omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omubiri gwange niyo yekaru yawe, nyogya n'esagama ya Yesu, kandi oije oikalemu kuruga n'ekiro kya hati, omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, nyihamu byona ebibaire nibintanga kukumanya, omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, mu bwomezi bwange nyihamu byona ebibaire nibintanga kukumanya, omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omu bwomezi bwange ihamu byona ebibaire nibintanga kukumanya, omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omu bwomezi bwange ija oihemu byona ebibaire nibintanga kukumanya, omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, leeta okugaruka buhyaka omu bwomezi bwange omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, leeta okugaruka buhyaka omu bwomezi bwange omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, leeta ogaruka buhyaka omu bwomezi bwange omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, yekya omurro gwawe omu bwomezi bwange nkooku wakozere abegeswa ha kiro kya Pentecost ekiro kyakyo omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ekiro kyati yakya omurro gwawe omu bwomezi bwange nkooku kyabaire ha begeswa ha kiro kya Pentecost omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ekiro kya hati yakya omurro gwawe omu bwomezi bwange nkooku kyabaire ha begesebwa ha kiro kya Pentecost omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ekiro kya hati yakya omurro gwawe omu bwomezi bwange nkooku kyabaire ha begeswa ha kiro kya Pentecost omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, nyegesa byona ebinkwetaaga kumanya. Nyegesa Ekigambo kya Ruhanga. Nyegesa okusaba. Nyegesa okurubatira mu kuhikirra. Nyegesa okubaza mu ndimi empyaka. Omwoyo Arukwera, nyegesa okukwatwa enjara habw'okuhikirra. Omwoyo Arukwera, yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwange. Yakya okugonza Kristo omu bwomeezi bwange. Yakya okugonza ebya Ruhanga omu bwomeezi bwange. Hangamu omu nyowe enjara. Hangamu omuli nyowe enjara. Enjara ey'okuhikirra. Enjara ey'ekigambo. Enjara ey'okusaba. Enjara ey'okuteerana hamu n'abarukwera baawe. Omwoyo Arukwera, hinduraho obwomeezi bwange ekiro kya hati. Onkozese ebya Mukama akwenda nkole omu ibara lya Yesu. Webale habw'amaani gaawe. Ninyikiriza nti esaara enu ogihuliire. Ninyikiriza ngu saaha enu amaani gaawe ngaija omu bwomeezi bwange. Nohinduraho byona ebibaire bikuru, noleeta ebihyaka omu ibara lya Yesu. Dora omurro gwawe ninguhurra ha mutwe gwange omu ibara lya Yesu. Dora omurro gwawe ninguhurra omu kanwa kange ekiro kya hati Omwoyo Arukwera. Webale habw'okunyijuza. Webale habw'okumpa ebigambo ebihyaka. Webale habw'okumpa endimi enhyaka. Webale Omwoyo Arukwera habw'okusukura amaiso gange kurora ebiiguru. Webale Yesu Kristo habw'okunyijuza amaani gawe n'omurro gwawe ogw'Omwoyo Arukwera. Haleluya! Webale ai Yesu. Webale Mukama w'abakama, webale Taata. Webale Omwoyo Arukwera. Webale ai Yesu habwokuba oli muli nyowe. Webale habw'okunyijuza omurro ogw'Omwoyo Arukwera ekiro kyati. Webale Mukama wange habw'okuhurra esaara yange. Webale ai Yesu habwokuba nimanya obwomeezi bwange tibuligaruka kufoka nk'oku bubaire. Webale Yesu Kristo, webale Taata. Habw'okunyijuza Omwoyo waawe Arukwera. Amaani gaawe nigakorra omuli nyowe omu ibara lya Yesu. Ebigambo byange bihindukire omu ibara lya Yesu. Ebikunsemeza bihindukire. Ebikusemeza Mukama nibyo bikunsemeza nanye omu ibara lya Yesu. Amaiso gange nigarora eby'iguru omu ibara lya Yesu. Webale Mukama habwokuba ohuliire kusaba kwange omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.